Good morning, Hokoloke. Swagam jo inna video loke video loi. Itiya goye su school nokhat mujod mane job koru. To tare jao. Tare episode video jo bolibo. Then ramane dukan ase jo thay. Hane 10 rupees jo gahori pay. To bhavishyo ta last story tha. Hifale jai khau kuch sare. Tene bolle hey dukan do. Apne lunch koriya pare. 110 rupees jo park thali, dunia park thali. To court location kiman ki diye guthi kine kampabo. Apote school jao. Tab then video then tare. Daily, daily. Namto koi tumar Probal Das School of duty khe eta ditiyo goi asu eta gari number plate kaam asa eta pori kire bhangi rekhi dilu ei tu Rabha hotel bike lo khau kosit eta bhal pork thali pai prothom re hat to dhuilo then go alu gahori Nine, I'll be half to see a house. Half was a sober. Must have to go. Nana, I say, I think I'll get a tagger. I'm going to have a retirement. I have a good chutney. Chutney, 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 I'm going to go to the house. Boiler, Salad, sabji, chutney, duta, pitika, bhaji, aru with gahori, 110 taka. Aru har mangkho lole 140. Aru pork hai kisi pork. Aru mere haato extra ka lisu jodi apni ekhini pork pabo. Aru logo pura full thali 110 rupees. Aru kumra logo tha. Pork aur kono quantity board ase. Mo location to description diri apna Google Maps location to hai mere yeh paribo. I have a location of Hokis in the Rabha Hotel. Rabha Hotel to Abana because my school job for a pass busman hall, the tier by Rabha Hotel Kayasu.
আগতে 100 টকা আছিল, এইবাৰৰ পৰা 110 টকা কৰিছে। 110 টকাত পৰ্ক থালি, ধুনীয়া খানা। আৰু মাংসৰ এনেকৈ 2-3 পিচ দিছে, মানে কোৱান্টিটি ভালেই থাকে। 2টা চাটনি থাকে, ফ্ৰাইজ, পাপৰ ফ্ৰাই, চব্জি, তাৰপিছত পিটিকা, দালি, নেমু। 110 টকাত একদম চাফিচিয়েণ্ট। আপুনি এবাৰ ভিজিট কৰক, খাই চাওক, আপুনি চেটিছফাই, ফুললি চেটিছফাই হ'ব। আৰু 140 আপোনাৰ ডাক চিকেনো 110 লয়, 110 টকা। আৰু কুচিয়া এইবোৰো পায়, কেতিয়াবা কেঁকুৰা, এইবোৰ গোটেইখিনি থাকে। মানে পূৰা ঘৰুৱা খানা, ঘৰুৱা মাহল, ধুনীয়া। আপোনাক মই ডিছক্ৰিপশ্যনত মেপৰ লোকেশ্যনো দি দিম, আপুনি যাই এবাৰ ভিজিট কৰিব পাৰে। বহুত ভাল খানা, 110 টকা হিচাপত। মই যদি আপুনি ভিডিঅ'টো চাই ভাল পাইছে তেনেহ'লে লাইক এণ্ড ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব। এতিয়া ৰেগুলাৰ ভিডিঅ' মই চেষ্টা কৰি আছোঁ, হোপছো ৰেগুলাৰ দি থাকিব পাৰোঁ, একো তেনেকুৱা প্ৰব্লেম নাহিলে। তো লগ পাই আছোঁ নেক্সট ভিডিঅ'ত, তেতিয়ালৈকে টাটা, বাই বাই।